Faiditini haino hai norok love story khnawi naidi khorokja takhokni o takhokni mung wngkha Robin Joy Tripura Haiphano bo Mizoram o tongo Mizoram o tongmani bagwi bini Mizo mung baino bini mung swlaijakha Lal Thanpuia hinai bini mung gebo tongmani bini kami hingke Mizoramni Moltham parao bo tongo haikeo takhokni love story no norok builani simi paithak jora no kahamke khnawi tongdi khaklayo paithago norok kisa sigla srungmung manano o takhokni hamjakmani Kothoma wngkha omo hai borok khoroknwi no bini hamjakma bwribai kami thansa tonglaimani tei borok thansa keno kaisa school o porilaio tei borok class bo thansa no borok khorokni belai kheno thansa bo tonglaio haite haite keno borok khoroknwi no hamjaklaikha abo haike borok khoroknwi belai kheno hamjaklaikha abo haike borokni hamjaklaima eba relationship kaham no wngwi tongo haite haite keno bisiknwi eba 4 years laikha haike o school ni porimani yagulo borok kubuni jagao thangui porinani nanglaikha afro o takhok bin hamjakma bwrwi no saka ang porinmani thangmani jagao no nungbo porinani faidi nono karwi ang tongnani belai kheno kosto wngnai asuk bisi rombui kaisa school o no porilaikha nungbai kaklainani muchungya hinai haike bini hamjakma bwrwibo o takhok no saka nung thangdi admission wngjakradi angbo nung poriman jagao no phayano hinai haikeo takhok kamini school o porimani yagulo kubuni jagao bara tongoi porinani hinai thangka Mizoramni no korte hinai kaisa area o aboni ulo o takhokni hamjakma bwrwibo bini nogo salaiye o takhok porima jagao no bobo porinani hinai thangka haike borok haino hai malailaikha afro o takhok tebo tongthokka tamni hinkhe bini hamjakma bwribai thansa jagao no porilaimani bagwi hamjagui tongmani bagwi o takhok bini hamjakma bwribai kaglai tongnani muchungjakya abo haikeno borok a jagao bara tonglai thansa no porilainani chengkha tei porilai tongkha salja hinkhe bini hamjakma bwrwi o takhok no saka ang kami o thangui phaigrana kami khatangka hinai haikeo takhok bo thangdi hinai no saka aboni ulo bini hamjakma bwrwi kami o thangui paikha Phiya bini hamjakma bwrwi kami o thangmani 2 weeks lai tongkha kamini ufiliya sokpailiya aboni bagwi o takhok belai no lerjakha di khatangjakha o takhok bini hamjakma bwrwi no phainani belai kheno lerjagui tongkha Phiya o takhokni yago mobile kwrwi a jorao haini bagwi phone khlai bo kaham hamya swnghorwi manliya Haiphano o takhok salsa tongui manliya buini mobile sanui bini hamjakma bwrwi no call khlaikha o takhok bini bwrwini mobile number bini bwkhao muitu tongo afrokhe bo call khlai swngo nung tamni phailiya tamo wngkha hinai Phiya bini hamjakma bwrwi saka ang tai phailiya hinai haikeo takhok wanajagui swngo tamo wngkhaba hinai Haiphano tei mungsa saya asukbai no bujidi hinai tai phailiya hinai simi no sao o takhok no haikeo takhok bo o kokno khnawi belai kheno kosto wngjakha a horobo hopung muktri thangui manliya bini hamjakma bwrwini kokno wansukgwi mangno hopung kapjak aboni ulo salja o takhok bo suti manui nogo kifilka bo nogo sogui kheno bini hamjakma bwrwi no malai sengka nung tamo poriliya da tamo wngkha hinai Phiya afro o bwrwi saka ang tai poriliya hinai aboni ulo o takhok buino khos khlaiwi swngui naikha bini hamjakma bwrwini kokrok no afroke buibo takhok no saka bini tabuk kwtal hamjakma chwla tongo hinai abo haike saimanui o takhok khayokjakha angkhe bono kobor chawi hamjagui tongo bokhe buibesi hamjaklai tongo hinai o takhok mokol bai thangbo nukha bini hamjakma bwrwi kwtal chwlabai berai laiwi tonglaimani abo hainugui o takhok tebo kha khamjakha haikeno o bwrwi o takhok no bwswk no thangka tei hakchal wngwi thangka Haiphano o takhok saimano bini hamjakma bwrwi salja bini kubui hamjakma no ma bujinai salja haino hai ani thani kifuli phainai ano muitu manjaknai hinai au bini hamjakma bwrwi salja a kwtal chwla baibo yakari rijakha aboni ulo o takhok no haino hai hamjago hinai koi sapaikha Haiphano o takhok afrutesha gosinani soiliya The Kokborok Disclosure YouTube channel no teinai ang Andrew Debbarma
je borok no kubui ke hamsago hake nung bono ta kamajakdi tamni hinba o sungsaro kwbangma borok tongo Haiphano bono simi se hamsago aboni bagwi kubui hamjaknai borokni khna ta sbaidi ongya ke salsa nung bono kamajagui phano mano hake tinini o takhukni Kothoma norok bahai ngjaka norokni bwkhao bahai nangjaka abo comment khlai sadi e video no like redi share khlai di omahino norok Kothoma te motivation rok no khna musungui tongkha ani channel o katal phainai rok tapno subscribe khlaina di nor jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।